Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım Seni yani bu işi. öldüreceğim, işim bitti He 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 senin. he, Bana aynen bak aynen. polis, duyuyor Aynen musun öyle olur. beni? He he. Bitti Evet senin evet. işin, Ya ne bitti. demezsin ya. Oraya Konuş bir konuş. geleyim var ya, Az sonra işini öldürecekler bitireceğim zaten seni. Yiyeceğim seni, Şuna baksanıza yiyeceğim. hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. işim bitti He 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 he, aynen. Aynen öyle olur. He he. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. işim bitti Hehehe aynen. Aynen öyle olur. Hehe. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. işim bitti Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna bakınca hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Şafus, hey, bir şey bunu. Evet. Hem şef memret ifallala. Hayır, bu ifallana bala. Hazır tamam. Hani sen sazlar getiriyor olsa. Şunu. Hayır, sen beni nay. Evet evet. Ne oluyor ne ya? Ne ya? Her şey ulan adamınla. Şala yürüktü geçişkini yap be hedralıyım. Oy şu vasılalıyım. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Hehehe aynen. Aynen öyle olur. Hehe. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen öyle olur ya. Evet şimdi ya ne demezsin ya. Konuş. Sonra öldürecekler zaten seni. Yiyeceğim seni. Hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen öyle olur. Evet. Ya ne demezsin ya. Az sonra öldürecekler zaten seni. Savaşında hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Aynen. Aynen öyle olur. Evet evet. Ya ne demezsin ya. Konuş. Az sonra öldürecekler zaten seni. Şuna baksanıza hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor.
Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım Seni yani bu işi. öldüreceğim, işim bitti He he senin. he, aynen Bana bak aynen. polis, duyuyor Aynen musun öyle olur. beni? He he. Bitti Evet senin evet. işin, Ya ne bitti. demezsin ya. Buraya Konuş bir konuş. geleyim var ya, Az sonra işini öldürecekler bitireceğim zaten seni. Yiyeceğim seni, Şuna baksanıza yiyeceğim. hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper. Ayılarla savaşıyor. Ayılar da hep aynı köşeye götürüyorlar. Anlamadım yani bu işi. Öldüreceğim, işim bitti He he senin. he, aynen Bana bak aynen. polis, duyuyor Aynen musun öyle olur. beni? He he. Bitti Evet senin evet. işin, bitti. Ya ne demezsin ya. Buraya Konuş bir konuş. geleyim var ya, Az sonra işini öldürecekler bitireceğim zaten seni. Yiyeceğim seni, Şuna baksanıza yiyeceğim. hala bana laf yapıyor. Hala laf yetiştirme peşinde. Evet, onun da işi bitti. Süper.